Mari ras kita ertoto guna menai kebaktinta i bas paksa enda. Ertoto kita. Amin. Mari ras kita tedis. Ras kita rende sehken pujinta man Tuhan i bas Ende-endenta nomor 80, ayat 1 ras 2. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali peberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. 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 Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangen, rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai. Jadi persembahen. Amin. Ras kita rende ende-endenta nomor 222 ayat 1 ras 3. Aku sibegiken Kata Dibata si ncidahken dosa manusia. Mari sibegiken pedah Dibata kerna kegeluhen si mbaru. Erpalasken Matius 22 ayat 37 seh ayat 40. Erjabap Jesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Erpalasken pedah Dibata enda, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata e. Mari bengket kita i bas paksa teneng. I bas kinilangasupenta ndalanken pedah Dibata. Marilah siakuken dosanta i lebe-lebe Dibata, nintalah i bas ukurta sekalak-sekalak. O Dibata, mekuah min atendu kempak aku, erkiteken liasndu. Sasapkenlah dosangku erkiteken perkuah atendu. Peridi min aku maka masap kejahatenku. Urasi min aku maka masap dosangku. Salah lepakku kueteh nge. Dosangku pe rusur kuinget. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa. Kubahan si jahat i bas pengakapndu. E maka patut nge aku iukumndu, janah bujur nge keputusenndu. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sebab i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa aku. Ukur si pinter ras kebujuren nge si pindondu. Dage demilah pusuhku alu kepentarenndu. Amin. Mari tole siakuken dosanta i bas Ende-endenta nomor 95, ayat 1 ras 2. Berita pengalemi dosa, marilah ras kita kerina tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina kam si ngakuken dosandu. Tole nina Tuhan, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, Mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. Ras kita rende sipuji Tuhan i bas pengalemi dosa si enggo sialoken i bas ende-endenta nomor 393, ayat 1, 2, ras 3. Sepasana kita ngoge Kata Dibata, bagin Pustaka Si Badia si ngoge kita i bas padan si mbaru, Kitab Roma bindu 12 ayat 1 ras 2. Bagenda katana. O senina-seninangku, nget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Ola pelepas dirindu jadi seri ras doni enda. Tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci datndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Terjeng-jengna me Kata Dibata si jadi ogenta, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Bapa kami si ni Surga, ulu kepentaren kami. Kuasailah, o Tuhan, pusuh peraten kami. I bas kami genduari nengkehken kataNdu, gelahna banci tangkas kal kataNdu e, o Tuhan, man kami. Amin. Kata Dibata si jadi khotbahta i bas kebaktin minggu enda, mari sioge i bas padan si ndekah nari. Kitap Bilangen bindu 15, ayat 17 seh ayat 21. Bagenda katana, Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan ateNa man bana. Adi pangan si iasilken i je ipan, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti, si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari. Roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierek jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Tentunya me kata Dibata sioge kita kekelengen Tuhan. Tentu jumpa kita i bas paksa enda. Jumpa i bas mejuah-juah, sehat-sehat. Jumpa i bas kemalemen ate. Engkai? Erkiteken kita tetap ndeher ras Tuhan, e maka tetap ukurta. Kekelengen Tuhan, bagen si pemena i bas pengakun kinitekenta si tiap-tiap kebaktin si belasken e. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Kata si terakhir e me, si nepa langit ras doni. Alu ikataken si nepa langit ras doni, maka Tuhan e me pemilik doni, langit ras kerina isina. Engkai maka bage? Sebab pencipta dengan pemilik itu sama. Dia pencipta, tapi Dia juga sebagai pemilik. Pemilik nandangi doni enda ras kerina isina. Kekelengen Tuhan, e maka alu bage ka pe ikataken maka sumber dari segala kehidupan, ulu i bas kerina kegeluhen, e me Dibata. Ras terdauhen ka ikataken maka sumber dari keberadaan, ulu i bas kerina kiniliten geluh manusia, e me Dibata. Ia me ulu kerinana kiniliten i bas doni enda. E maka i bas pertoton dung kita nehken persembahen megati kal ibelasken e me, maka kerina kiniliten kami rehna idur Kam nari. Kam e, e me Dibata. Kekelengen Tuhan, alu e ka maka ikataken Tuhan si nisembah kita, Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan. dari doni ras kerina isina Tuhan. Sebab pemilik e, em Tuhan. Si mada e, e me Tuhan. Tuhan adalah Tuhan dari seluruh dunia ini dan isinya. Kekelengen Tuhan, e maka secara khusus ka pe adi fokus kal kita ku bas kegeluhenta selaku manusia, maka Tuhan e ka me ulu kegeluhenta. Kita ada dan kita berada di dunia ini karena Tuhan. Kita ada dan berada di dunia ini adalah kesempatan dari Tuhan. E ka maka lit ende-enden nina, hidup ini adalah kesempatan. Kesempatan waktu yang diberikan Tuhan kepada kita. Alu catatan, hidup kita bukan kita pemiliknya. Geluhta enda labo kita empuna, tapi hidup kita adalah milik Tuhan. E maka hidup kita e ka pe harus jadi persembahan man Tuhan. Adi kataken geluhta enda berarti ras kerina kiniliten si lit bas kita. Dengan harta, dengan pangkat, dengan keberadaan kita, e kerina Tuhan empuna, milik Tuhan. Kekelengen Tuhan, adi Dibata kin empuna kerina doni enda ras isina, adi Dibata kin empuna geluhta enda ras kerina kiniliten i bas kita. Penungkunenna genduari. Engkai maka kita nehken persembahen man Tuhan? Engkai ka maka lit aturen-aturen kerna persembahen? Engkai ka maka isuruh bangsa Dibata, anak-anak Dibata, nehken persembahen man Tuhan? Engkai? Enda sioge i bas Kitab Bilangen, bage si iaturken Musa. Kekelengen Tuhan, paksa enda bangsa Israel dalam perjalanan menuju tanah Kanaan. Menuju. Ras kata-kata si isehken Musa enda ndai e me, kenca kam pepagi ngingani tanah e, kenca kam pepagi ringan i tanah Kanaan e, lit persembahen khusus man Tuhan. Lit persembahen khusus man Tuhan. E maka katakenna kal i jenda ndai, adi lit pangan, ipan tapi lit iserapken jadi persembahen khusus man Tuhan. Adi tasakken kam roti, lit ka persembahen khusus man Tuhan. Adi lit gandum, persembahen khusus man Tuhan. Bas kerina paksa-paksa si reh, roti si pemena si tasakkenndu jadi persembahen khusus man Tuhan. Enda aturen, enda undang-undang si isehken Musa, tapi senina ras turang alu cataten enda dilakukan ketika sudah sampai di tanah Kanaan, bukan dalam perjalanan. Segedang-gedang perdalanen bangsa Israel i Mesir nari ku tanah Kanaan, lalap lit ikataken e me, kenca kam pepagi ngingani tanah e, sehkenlah persembahen man Tuhan. Kenca berada di tanah Kanaan, ketika sudah berusaha, ketika sudah bekerja, kenca pepagi lit dahin nuan-nuan arah asuh-asuhen ras si debanna kerina. Alu enda senina ras turang maka banci sidah bangsa Israel isuruh nehken persembahen bas paksa kiniliten geluhna enggo lit. Berarti Allah meminta dari apa yang ada, bukan Allah meminta dari apa yang tidak ada. Lang. Sekali nari senina ras turang, Allah meminta persembahan dari kita dari apa yang ada, bukan dari apa yang tidak Adam. Kekelengen Tuhan, aturen kerna persembahen enda, enda labo jadi beban, labo jadi baban si mberat nandangi bangsa Israel. Ras bage pe secara khusus ka kal i bas paksa enda, labo jadi baban si mberat man banta, la jadi beban. Tapi aturen-aturen nehken persembahen enda e me sebagai tanggung jawab iman. Tanggung jawab kiniteken. Engkai maka bage? Erkiteken Tuhan sudah memberi. Tuhan sudah memberi ningen e bukan hanya keberadaan, labo ngenca kiniliten bas geluhta, tapi keselamaten pe enggo ibereken Tuhan man banta. E maka nina bas minggu enda, "Sehkenlah persembahenndu, labo saja arah kiniliten geluhndu, tapi geluhndu pe, e jadi persembahen man Tuhan." E maka nina ndai, "Endeskenlah kulandu jadi persembahen man Tuhan. Ula kam seri ras doni enda." E me kata-kata si iugi kita i bas Roma 12 ayat 1 seh 2. "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa." Berarti senina ras turang, hidup kita ras kerina kinitenta, kula enda pe hati kita menjadi persembahen man Tuhan. Em temata pe ikatakenna i bas minggu enda, persembahen khusus man Tuhan. Orat nake me ndai, minggu enda me silakoken nehken persembahen kerja rani. Bage me ndai oratna si tuhuna, tapi erkiteken situasinta i bas bale pandemi COVID-19 enda, la wari enda siaturken, tapi paksana pepagi siaturken guna nehken persembahen kerja rani, persembahen khusus man Tuhan. Arah ulih peraninta, arah ulih pendahinta, kita nehken persembahen man Tuhan. La e jadi beban. Engkai? Erkiteken ipido Tuhan arah kiniliten bas kita nari. Kekelengen Tuhan, e maka nehken persembahen e si tuhuna e jadi ukuren kepatuhenta man Tuhan. Seperentah e. E maka adi kalak nehken persembahen man Tuhan, persembahen kebaktin minggu, persembahen perpulungen jabu-jabu, persembahen kerja rani, persembahen perpulungen si debanna kerina, enda me standar kepatuhen man Tuhan. E maka adi singet si e kerina si tuhuna, berarti e salah sada tanda kita nehken persembahen man Tuhan, kita patuh nandangi perentah Tuhan, kita patuh nandangi undang-undang Tuhan, kita patuh ndalanken persuruhen Tuhan. Kalak si tutus, kalak si tetap nehken persembahen man Tuhan, berarti ia patuh nandangi perentah Tuhan. Si peduaken senina ras turang, maka kengasupenta pe nehken persembahen, nehken pengataken bujur, mengucap syukur kepada Tuhan. E pe jadi tanda maka kita enggo nehken persembahen man Tuhan. E maka ikataken enda persembahen pengataken bujur. E maka si nen perdalilen kebaktinta, maka kita nehken persembahen pengataken bujur. Kenca kita ngakuken dosanta, kenca kita ialemi dosanta, ras kenca Kata Dibata isehken man banta, kita nehken persembahen pengataken bujur. Berarti alu bage ngatakenca maka kita menerima. Karena kita sudah menerima, kita memberi ucapan syukur bagi Tuhan. E si tuhuna rumus nehken persembahen. Orang yang menerima dari Tuhan akan memberi persembahan bagi Tuhan, engkai? Erkiteken kita perlu mengucap syukur bagi Tuhan. E maka alu bage senina ras turang, arah Kata Dibata si isehken banta bas minggu enda, maka mari kita terus belajar memberikan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Karena kita sudah menerima yang terbaik dari Tuhan. Tuhan dage si masu-masu kita. Tuhan dage tetap si pengasupken kita dalam katana. Mejuah-juah kita, dingen tek kita. Maka Tuhan tetap ras kita. Ndalani wari-wari geluhta dingen tek kita. Maka Tuhan tetap engkawali kita. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si ni Surga, kataken kami bujur man bandu Tuhan arah katandu si nisehkenndu man kami. Jadi pengajaren man kami gelah kami pe tetap nehken persembahen man Tuhan. Bapa si ni Surga, Kam si masu-masu katandu. Masu-masu kami, gelah pakeken kami. I bas Kristus Jesus, Tuhan kami. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ersinget i doni enda, marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta. Jadi arah Kesah Si Badia, tudur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si nanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken kin pe si mate nari, nangkih ku Surga, perkuah kebuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, ras Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si jadi palas persembahenta i bas Masmur 50 ayat 23 nina bagenda, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas ende-endenta nomor 386, ayat 1 ras 3. Mari ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe pertoton syafaat. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, pasu-pasu dingen alokenndulah, o Tuhan, persembahen pengataken bujur kami bas paksa enda. Maka banci erguna i bas pembelangken kinirajanNdu. Jenari Tuhan, pasu-pasu tetap geluh kami. Gelahna kami tetap reh ngasupna ngataken bujur man baNdu. Sebab pelin-pelin geluh kami pemereNdu, Tuhan. Kerina kecibal kegeluhen kami pe lit bas kuasaNdu. Keleng ateNdu pe tetap seh man kami. Pasu-pasuNdu pe tetap seh ka man kami. Tuhu malem kel ate kami, Tuhan. I bas kerina pemereNdu pasu-pasuNdu si jadi i bas geluh kami. Kam Dibata si erkeleng ate. Kam Dibata si mada geluh kami. Kam Dibata erbahanca malem teneng ukur kami ndalani wari-wari geluh kami. Bujur Bapa i bas kerina pemereNdu. Selebesken kami sada persada. Tapi ngaku kami Tuhan erbage-bage pemereNdu tetap seh man kami. Ertoto kami Tuhan i bas paksa enda. Mindo pemasu-masuNdu, pengarak-ngarakNdu, kuasaNdu. Pasu-pasulah Tuhan anak-anakNdu si erulang tahun i bas sada minggu enda. Mejuah-juah kemalemen ate jadi sikerajangenna reh pentarna pe ia. Pasu-pasu pe anak-anakNdu si erulang tahun perjabunna. Sikeleng-kelengen banci jadi bas jabuna. Kemalemen ate pemere Tuhan tetap nusur ku jabuna. Bas keleng ate Tuhan e reh ngasupna ia sikeleng-kelengen. Igejapkenna kiniulin Tuhan jadi bas jabuna. E maka Tuhan i bas jabuna pe pelin-pelin lit si mehuli. PasunduPe iarapken kami jadi bas anak-anakNdu, o Tuhan, i bas si lit bas paksa penakiten, i bas proses pemulihen. Maka megegeh semangat ia nalani wari-wari geluhna. Tuhan jaga ngkawali ia. Tuhan nemani ia i bas ia nalani wari-wari geluhna. Maka lit ketenangen ukurna. Tuhan sampati ia. KuasainduPe ia. KuasaNdu e erbahanca Tuhan banci malem atena. Erguna kal nambari penakitna. I bas pangan inemen tambar kerina si nialokenna pe. Pasu-pasunduPe iarapken kami jadi i bas anak-anakNdu si nehken persembahen persepuluhen bage pe persembahen pengataken bujur. Maka geluhna pe tetap icukupi. Geluhna tambah-tambah i bas keriahen kemalemen ate. Geluhna pe simpar i bas pasu-pasuNdu. Tuhan kuasaindu ia, arak-arakndu ia. Bage pe pasu-pasu rikut kepentarenNdu iarapken kami. Jadi bas bangsa negara kami enda. Gelah kerina masyarakat Indonesia enda pe patuh nandangi protokol kesehatan si niaturken pemerintah kami i bas situasi bali pandemi COVID-19 enda. Bage pe pasu-pasuNdu rikut kepentaren iarapken kami jadi bas pemerintah kami. Maka pentar kal pemerintah kami, Tuhan, tetap ngaturken rakyat Indonesia enda. Bage pe pentar ka ia ndalanken pemerintahen. KuasaNdu arapken kami, Tuhan, jadi bas dokter, perawat, kerina tenaga paramedis. Si erdahin, o Tuhan, la erngadi-ngadi i bas kerina kalak si enggo terpapar virus corona. Tuhan kawali, pasu-pasu ia, temani ia. Gelah pentar dingen semangat ia tetap ndalanken dahin si muliasken Tuhan man bana. Kuasai ia Tuhan, arak-arak ia. Pasu-pasuNdu kepentaren. Bage pe kejuah-juahen iarapken kami jadi bas kerina anak-anak i tengah-tengah perpulungen Tuhan. Bage pe nandangi kerina ngawan perpulungen Tuhan. I bas gerejaNdu, Gereja Batak Karo Protestan, khususna si lit i bas Jalan Sisingamangaraja Pematang Siantar, Si Damanik ras pemerentah raya. Gelah mejuah-juah ia kerina. Kemalemen ate, keriahen ukur bas Tuhan nari. Jadi sikerajangenna. Bage pe Tuhan pasu-pasundu arapken kami. Jadi bas kerina anak-anakndu Tuhan, si banci ngidah tayangen enda, video enda. Mejuah-juah ia ka kerina sangap ia bas geluhna. Dingen pemere Tuhan pe tetap seh kal man bana. I bas perbeben, o Tuhan, Tuhan ngeliasi ukurna. Selikai bas penakiten pe Tuhan bas kuasandu semangat dingen banci malem penakitna. Si bas keriahen ukur pe, o Tuhan, Kam tetap engkawali ia. Pasu-pasu Tuhan tetap jadi bas ia. Bage me, o Tuhan, pengendes kami dage tetap man bandu, enda me toto kami bas paksa enda. Sehken kami bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Ras kita rende ende-endenta nomor 338, ayat 1 ras 3. Ras kita toto bagi niajari Tuhan Yesus man banta ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bas percuban, tapi olangilah kami si jahat nari, sabap Kam si malai kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i Dibata nari. E pasu-pasu, janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersidangsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. E tatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Selamat Minggu, mejuah-juah, tetap sehat. Shalom. kita semua dalam keadaan sehat, ya kan? Adik-adik semua pasti sudah rindu untuk beribadah di gereja, bertemu dengan teman-teman, dan bertemu dengan Bibi juga. Ya, hari ini kita akan beribadah melalui online, tapi tidak mengurangi semangat kita untuk beribadah, memuji nama Tuhan. Ya, sebelum kita mulai ibadah kita, sebelum kita menaikkan pujian, kita berdoa terlebih dahulu. Kita berdoa. Bapa yang baik, kami mengucap terima kasih buat pagi yang indah yang Tuhan berikan bagi kami. Pagi ini, Tuhan, kami akan memulai ibadah kami. Kami akan menaikkan puji-pujian kami. Biarlah kiranya puji-pujian kami ini dapat menjadi berkat di dalam kehidupan kami. Hadirlah, Tuhan, di mana kami beribadah pada saat ini, biar kasih karunia Tuhan senantiasa menyertai kami. Terima kasih, Bapa, di dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari kita bernyanyi, Hatiku Penuh Nyanyian. Sekarang kita bernyanyi kembali. Kita menyanyikan lagu Yesus Cinta Semua Anak. Kalau Yesus cinta kita, kita harus bergembira. Menyanyikannya juga harus semangat ya, adik-adik. Ya, sekarang kita bernyanyi Yesus Cinta Semua Anak. Nah, kita sudah menaikkan pujian kita kepada Tuhan. Sekarang kita akan mendengarkan firman Tuhan yang dibawakan oleh bibi kita, Mama Gabriel. Selamat pagi adik-adik semua. Tadi kita sudah bernyanyi, mengangkatkan puji-pujian sama Bibi Narel. Sekarang kita mau dengar firman dari Bibi Gabriel. Sebelum mendengar firman, kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan, pada saat ini Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kami, khususnya buat anak-anak kami untuk mendengar firman-Mu secara online. Bapa, walaupun dengan begitu, anak-anak kami ini dapat masih mendengarkan firman-Mu dan dapat melakukannya di dalam kehidupannya sehari-hari. Berkati hamba-Mu ini, Tuhan, yang akan menyampaikan firman-Mu. Di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nah, Firman kita yang sampai pada pagi hari ini, kita buka dari Alkitab kita, dari Perjanjian Baru, yaitu dari Injil Markus, Markus 10 ayat 13 sampai 16. Udah dapat semua? Iya, Bibi bacakan dari sini. Yang di rumah adik-adik semua membaca juga firman-Nya ya. Kita mulai. Markus 10 ayat 13 sampai 16. Begini bunyinya. Yesus memberkati anak-anak. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka, akan tetapi murid-murid-Nya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepada-Ku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang yang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu Ia memeluk anak-anak itu dan sambil meletakkan tangan-Nya atas mereka, Ia memberkati mereka. Sudah dibaca semua, anakku? Ya. Tema kita pada pagi hari ini yaitu Yesus memberkati anak-anak. Kenapa Yesus memberkati anak-anak? Karena anak-anak itulah sebagai penerus kerajaan Allah. Nah, Bibi tanya, coba siapa yang mau menjadi penerus kerajaan Allah? Tunjuk tangannya. Iya, semua mau kan? Nah, kalau mau menjadi penerus kerajaan Allah, kita harus menjadi anak-anak yang baik. Nah, seperti Yesus tadi, Dia suka sekali kepada anak-anak. Kenapa Tuhan suka sama anak-anak? Tuhan suka kepada anak-anak karena kepolosannya. Karena kepolosan kalian, anak-anakku, adik-adikku. Contohnya, minta uang sama mama mau beli permen. "Mak, beli permen." Ya, uangnya memang harus untuk beli permen. Sedangkan orang dewasa kadang-kadang pikirannya bercabang ke sana kemari. Yang permennya tadi mau dibeli, nggak jadi. Nah, kalau Tuhan suka sama anak-anak, Tuhan suka sama adik-adik yang kecil, anak kecil, anak tanggung, anak remaja, harus menjadi anak-anak yang baik. Karena Tuhan selalu memberkati anak-anak dengan segalanya. Misalnya dengan kesehatan, memberkati dengan sekolah, persekolahan supaya dengan baik, memberkati apa lagi ya, di keluarga juga, mama, bapak, bulang, nini. Nah, semua diberkati Tuhan. Nah, kalau begitu, harus berusaha menjadi anak-anak yang baik, anakku ya, supaya berkat Tuhan selalu melimpah kepada kita. Siang, dari mulai pagi, siang, sore, malam, dan sampai kehidupan kita selanjutnya Tuhan berkati, dan akhirnya kita menjadi penerus kerajaan Allah, adik-adik semua menjadi penerus kerajaan Allah, dan Allah menjadi senyum di atas. Ya? Amin. Kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Tuhan yang baik untuk firman yang telah sampai buat adik-adik kami. Kiranya Tuhan firman yang sampai kepada mereka dapat boleh mereka pakai di dalam kehidupan mereka, khususnya di dalam masa anak-anak mereka. Di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Tadi kita sudah mendengar firman Tuhan, bagaimana Yesus mencintai semua anak. Semua anak-anak sekolah minggu, anak-anak KKR dicinta oleh Tuhan. Nah, sekarang kita mau menaikkan pujian kita kembali, Yesus Sayang Padaku. ibadah kita pada hari ini, kita bersama-sama berdoa. Kita berdoa. Terima kasih, Bapa, atas firman-Mu yang telah kami dengar. Biar kiranya firman-Mu yang kami dengar dapat kami pakai dalam kehidupan kami sehari-hari. Di mana, Tuhan, kami tetap merasakan bagaimana Tuhan menyayangi kami. Tuhan tetap melindungi kami hari demi hari. Bapa yang baik, kiranya Tuhan senantiasa memberikan kesehatan buat adik-adik kami, buat kami semua, guru-guru KKR, buat orang tua kami juga, Tuhan berikan kesehatan. Dan kiranya melalui kesehatan yang kami miliki, Tuhan, kami senantiasa mampu memuji dan mempermuliakan nama Tuhan di dalam hidup kami. Satu minggu ke depan kami serahkan hidup kami ke dalam tangan Tuhan. Biarlah tangan penyertaan Tuhan senantiasa yang menjaga dan melindungi kami. Terima kasih, Bapa, inilah kami anak-anak-Mu. Kami datang kepada-Mu di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang sudah mengajari kita doa Bapa kami. Mari kita ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Adik-adik, ibadah kita hari ini sudah selesai. Kita bertemu kembali minggu depan. Halo, sampai minggu depan.